Listo. Estamos con esta yegua. Este es el video del cual a ustedes les estaba hablando, que me interesa que lo vean. Esto es una modalidad que ciertamente estoy empezando a hacer ahora, no con respecto a los videos, sino con respecto a entregarles un material previamente a una clase, ¿sí? Después, al final del video, voy a explicar con más detenimiento por qué estoy haciendo este video y cuál es mi intención final. ¿Ya? Vamos a explicar. Este video va a servir para explicar en primera instancia lo referente al aparato, a la auscultación, a un tema que quizás a veces lo obvio durante la realización de las clases prácticas, ¿sí? En lo que respecta a auscultación, es un tema que se presta mucho para hablar en primera instancia del aparato respiratorio. Después también vamos a hablar del aparato digestivo y también, como no, de la parte cardiovascular. En lo que es auscultación en equinos, es importante considerar el área de auscultación pulmonar, ¿sí? En los equinos, el área de auscultación pulmonar está siendo delimitada por una línea, ¿sí? Una línea. Hay una consideración importante, ¿sí? En el campo de auscultación pulmonar, ¿sí? Que ahorita vamos a delimitarlo, es muy factible, es común que a veces haya aparición de otros ruidos o sonidos no propiamente respiratorios. Es decir, en el campo de auscultación pulmonar ustedes pueden escuchar o van a tener chance de escuchar accidentalmente o coyunturalmente ruidos cardíacos, ¿no? Sobre todo si estamos auscultando la parte más ventral del campo de auscultación. Y en la parte dorso-caudal es obviamente factible que escuchen ruidos de tipo digestivo, ¿no? Correspondientes a los llamados, ya sea los llamados borborismos o a los ruidos a nivel de lo que es el ciego y colon. ¿Ya? Es normal. Pero de todas maneras, y por eso mismo es importante en los caballos o en el equino delimitar un campo de auscultación pulmonar, o delimitar el área de auscultación, ¿sí? Pulmonar. En el caballo vamos a tener como punto de referencia, como primer punto de referencia, las costillas. Hay que recordar que los equinos tienen 18 pares de costillas. Acá podemos ubicar la costilla 18, ¿sí? A la altura de la tuberosidad coxal. Es un primer punto de referencia. Luego seguimos retrocediendo a la costilla 12, 17, 6, 15, 14, 13, 12. Costilla 12 a la altura de la tuberosidad isquiática. La tuberosidad isquiática que el caballo está aquí, una línea horizontal hasta la costilla número 12, sería este punto de acá, un segundo punto de referencia. El tercer punto de referencia viene cerrado por la costilla 6, 11, 10, 9, 8, 7, acá aproximadamente por acá hasta las 6 costillas. Vamos a ver, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, ¿sí? A ver, en la costilla 6 a la altura del hombro, de la articulación escapulohumeral o punta del hombro, ¿sí? Aquí, ¿sí? Y el último punto de referencia es el codo, ¿sí? Ahí tenemos delimitado aproximadamente el área. Esta línea no es el área de auscultación, ojo. Esta línea viene a representar el límite ventral del campo de auscultación pulmonar, ¿sí? El área de auscultación pulmonar, reitero, no es esta línea, sino es todo esta área de aquí. Ahora, en el caballo esa área es importante delimitarla también más anatómicamente que funcionalmente. Explico por qué. En especies herbívoras, en herbívoros más grandes, como en vacunos, ¿sí? En vacunos, en estas áreas vamos a delimitar esta sería área dorsal. Luego tendríamos aquí un área media y luego hacia abajo un área ventral, ¿sí? Dorsal, media y ventral. En especies como el bovino, en esta área se pueden escuchar diferentes tipos de ruidos o diferentes tipos de respiración o de patrón de respiración o patrón de auscultación. En el equino, por la anatomía, por el tamaño relativamente pequeño del pulmón en condiciones de descanso, ojo, ¿sí? Y por la orientación de todo el árbol bronquial, y con eso también también está sumado los pulmones, que en el equino la orientación del árbol bronquial es básicamente horizontal, ¿sí? No es tan
bifurcado, como en los casos de los bovinos, ¿sí? No vamos a tener en esas tres áreas distintos tipos de auscultación. Normalmente en el bovino podemos escuchar, o ustedes capaz en clase de semiología, esto seguramente lo debe haber tocado en algún punto el profesor o los profesores que ven más vacunos. Acá podemos escuchar en el área dorsal un área de auscultación alveolar, en el área media un área de auscultación bronquioalveolar, y en el área ventral un área de auscultación traqueobronquial, ¿no? Traqueobronquial, bronquioalveolar y alveolar. ¿Ok? Pero en el equino, ¿sí? En las tres áreas de auscultación, solamente se puede sentir un área de auscultación alveolar, ¿sí? En el caballo solamente tenemos, repito, área de auscultación alveolar. ¿Qué quiere decir eso? Que va a ser mucho más difícil poder escuchar el pasaje de aire, ¿sí? El pasaje de aire, ¿sí? Si nosotros lo suponemos, es más fácil de poder oírlo en un área de diámetro importante, como por ejemplo la tráquea, enfoque la tráquea, ¿sí? En la tráquea o en los bronquios, que son áreas de auscultación mayores, ¿sí? De diámetro importante, se puede escuchar el pasaje de aire, pero obviamente escuchar el pasaje de aire en un área tan chiquita como un alveolo, ¿sí? O por más que los alveolos coalescan, ¿sí? Forman algunos lóbulos, es un poco más difícil, más complicado, ¿sí? Entonces, por eso cuando ustedes ausculten, ¿sí? o estén con el estetoscopio, es importante recordar la orientación del estetoscopio, ¿sí? Hacia adelante, ¿sí? No hacia acá, ¿sí? Cuando ustedes se colocan en el estetoscopio, tiene que esto estar horizontal o diagonal, no así horizontalmente, sino medio en diagonal, ¿sí? Y ponerlo de modo que esto no contacte con el pabellón del oído, ¿ya? Aquí y aquí, ¿ya? Enfoca acá. Entonces, cuando ustedes estén en esta situación de auscultar, ¿sí? Un equino, ya sea en el área dorsal, media o ventral, ya dije que es el mismo tipo de auscultación, ustedes tienen que prestar mucha atención a la forma como se va dilatando esta parte de acá, la línea media o la línea ventral del abdomen, ¿ya? No refiero a esta línea, sino a esta línea de acá, ¿ya? Si ustedes hacen esta operación para poder, ya sea registrar la frecuencia respiratoria, o para poder auscultar los distintos tipos de ruidos anormales que puede tener un caballo con fiebre, con neumonía, ¿ya? O con algún otro tipo de trastorno respiratorio, ustedes deben de tratar de escuchar y simultáneamente observar cómo se dilata y cómo dilata y dilata permanentemente al momento de respirar, ¿no? El patrón de respiración de los equinos. El patrón de respiración de los equinos es, al igual que muchas especies, una respiración de tipo tóraco abdominal, ¿ya? Así que cuando un caballo respira, va a haber bastante compromiso por parte de los músculos abdominales, ¿sí? Ruidos anormales que se pueden escuchar en el área de auscultación pulmonar. Tenemos los estertores, y básicamente tenemos dos tipos, los estertores y los estridores. De los dos, los estertores es el ruido más común que ustedes van a poder escuchar. Es un ruido que se corresponde mucho con los cuadros de neumonía o de bronconeumonía, ¿sí? Bastante concurrentes con una infección gripal o influenza en los caballos, que es bastante común, ¿ya? Es un ruido anormal de tipo grave, ¿sí? El estridor viene a ser un ruido agudo. El estridor es o silbidos o sibilancias, que también se le llama, es un tipo de ruido que corresponde más que todo a los cuadros alérgicos, a los cuadros donde los bronquios, por alguna causa generalmente alérgica, se van cerrando, cerrando o disminuyendo su diámetro, ¿sí? Esto es muy común en los caballos, cuando los caballos están confinados en ambientes muy cerrados. En la inhalación del polvo del heno de alfalfa, del alimento que es el pasto seco o heno de alfalfa, irrita mucho las vías respiratorias
tanto superiores como inferiores. Esos son los ruidos normales que se pueden escuchar. La frecuencia respiratoria en caballos, ahí puedes enfocarme un poquito, sí, normal. Sí. La frecuencia respiratoria en caballos es de 8 a 16, es el parámetro más común que van a encontrar. Hay parámetros que indican de 8 a 12 o de 8 a 20. Ciertamente caballos que se encuentren con trastornos ya crónicos, de tipo crónico, es común que la frecuencia respiratoria aumente, ¿no? Que ya ahí se puede registrar o tomar registro de respiraciones o de frecuencias que sean de 30 a 33 respiraciones por minuto. Si salvo, como repito, en los casos crónicos es común ver eso, ¿ya? Ahora, considerando, nuevamente enfoca acá, considerando el tipo de auscultación, que en toda esta área grande solamente vamos a tener chance de auscultar una auscultación de tipo alveolar, es importante complementar el examen, ¿no?, de la región pulmonar con el examen de la tráquea, ¿sí? Porque en el caballo tan solo tenemos chance de escuchar un pasaje de aire en vías respiratorias de diámetro grande, auscultando la tráquea, ¿sí? ¿Okay? Todos los ruidos como estertores, los estridores, también se pueden escuchar a nivel traqueal. Es una ventaja que nos brinda, ¿sí? En los casos crónicos, sobre todo las sibilancias, es común escuchar las sibilancias, ¿ya? ¿Alguna acotación más con respecto a la parte respiratoria? Okay, la parte del examen del aparato respiratorio es importante que la complementemos con la evaluación de los ollares, ¿sí? Lo normal es que el caballo tenga así los ollares como ustedes lo ven en condiciones de normalidad. En algunos animales hay algún tipo de secreción acuosa, ¿sí? Pero es parte natural. Lo que pasa es que hay que considerar que los caballos, el ambiente en el que vive el caballo es un ambiente que difiere mucho del ambiente que el caballo encuentra en vida libre, en el campo, ¿sí? En condiciones de estabulación, en condiciones de producción o de domesticación, como están estos caballos, los caballos están expuestos a muchos elementos que causan alergia, ya sea el polvo de la tierra, o ya sea cuando la cama está hecha a base de viruta, por ejemplo, o de paja. A veces estos elementos impregnan el ambiente del caballo, ya se llame el box o el corral, de un polvo que es muy alérgico. Pasa lo mismo a veces con algunos insumos alimenticios como el afrecho, o lo mismo que dije antes con el heno de alfalfa. Entonces, a veces es común que los caballos, sobre todo cuando están en boxes, ya más que cuando están en corrales, tengan en ocasiones a veces alguna secreción a nivel de los ollares, ¿ya? Llama la atención, debe llamarnos la atención cuando los caballos presentan secreción de tipo seroz, mucosa o mucopurulenta, que es común cuando, repito, los caballos tienen procesos infecciosos o procesos gripales, ¿ya? Hay que ver si la secreción, hay dos cosas hay que ver el tipo de secreción, y hay que ver también por qué vías o por qué ollares contienen la secreción, porque en ocasiones, cuando un caballo, por ejemplo, presenta bronconeumonía, neumonía o una infección gripal, ¿sí? Aparte de tener fiebre, un parámetro más, la temperatura normal en caballos es de 37.5 a 38.5. Si registran este dato y lo comparan con otras especies, es un rango bastante bajo, bastante inferior a diferencia de caninos o quizás de otros herbívoros que tienen quizás un mayor metabolismo, o un metabolismo diferente, ¿sí? Un momento, ahí nomás, no cortes nada. Vamos a hacer que... Ahí está, ok. ¿Ya? Así que cuando el caballo tiene fiebre es común que llegue ya sea al rango superior de este parámetro de caballos que cuando están iniciando un proceso gripal pueden estar en 38.3 o 38.5, pero sí es común que los caballos cuando tienen fiebre y están inapetentes, no siempre todo caballo que está inapetente está padeciendo de un cólico. Cuando un caballo está inapetente también puede ser debido a una gripe, ¿sí? Y cuando tiene fiebre el caballo pues no come. En estos casos el animal puede aparecer también con temperaturas como 39.5 o 40 grados, ¿ya? Hay que considerar que los potrillos a veces son animales que tienen un mayor metabolismo y es común que ellos
en ellos el rango normal de temperatura sea inferior, o perdón, superior. Ahí estaríamos hablando de 38 a 39 grados de temperatura, ¿ya? Les decía, hay que ver el tipo de secreción, ¿no? En un animal que tiene ese tipo de procesos gripales o una neumonía, lo más lógico, lo que uno debería esperar es que el caballo debería tener secreción bilateral por ambos hollares, ¿sí? En caballos que tienen, y esto no siempre pasa, hay caballos que se presentan, tenemos un poco, ay no cortes nada, vamos por acá porque, pasa tú. ¿Sí? Ya, porque sí, estamos un poquito con poca luz ahí, ¿ya? Ok, listo. Ole. Ok, entonces hay ocasiones en que los caballos solamente presentan secreción unilateral, ¿sí? Cuando presentan secreción unilateral, lo más probable es que el caballo no esté presentando en sí una neumonía, sino que tenga una sinusitis. Y cuando la sinusitis, si es que es una sinusitis, a veces la sinusitis es caracterizada porque hay solamente una secreción unilateral, puede ser por uno de los dos hollares, y otra que el tipo de secreción es diferente también, o sea, hay veces que la secreción puede adoptar una coloración más rojiza, o un poco más así, un tono un poco más rojo, a veces anaranjado, no tan mucoso como no tan mucoso ciertamente como una secreción mucopurulenta, ¿ya? En ocasiones a veces se ha registrado secreción oscura, una secreción un poco negruzca. El caballo, acuérdense, puede presentar no solamente procesos respiratorios en donde hay un compromiso importante del bronquio y de los pulmones. En ocasiones el caballo, ya les digo, presenta sinusitis o procesos infecciosos a nivel de la bolsa gutural, ¿ya? La bolsa gutural viene a formar parte del aparato respiratorio, ¿sí? En su sección más superior, ¿ya? Y cuando hay micosis de bolsa gutural es común encontrar ese tipo de alteraciones también, ¿no? En casos de sinusitis, ya que lo digo, hay que observar que cuando la sinusitis es ya muy avanzada, ya tiene un tiempo importante de evolución, hay que observar también la simetría facial. Ahí sí quiero que usted enfoque la cara, así como que usted está viendo de frente al caballo, ¿ya? Normalmente lo que hay que observar que hacia ambos lados de la cara debería ser igual todo, en tamaño, en forma, en proporción, ¿ya? Pero cuando hay una sinusitis, digamos, lo que se va a ver es que este hueso, en su sección más dorsal, se va a comenzar a reblandecer, ¿sí? Y producto de este reblandecimiento acá va a notarse una convexidad, ¿sí? Una convexidad o una protuberancia, y ahí lo que usted va a notar es una irregularidad, o sea, una asimetría facial, ¿sí? Propiamente dicho, una asimetría facial, ¿ya? Es importante que registrar eso en casos de sinusitis. Ok, ¿qué más? Creo que sí podemos. Ahí no cortes nada. Ok, graba nuevamente acá. Ok, para reiterarles entonces, lo que yo deseo en la práctica es que ustedes inmediatamente van a llegar aquí y van a poder ver que los caballos, sí, lo más probable es que ya estén sujetados, ya estén con las cabezadas puestas, para que ustedes solamente vengan y de frente empiecen a ocultar. Mi idea es que de frente ustedes aprovechen, yo creo que ahí sí puedes enfocarme a mí, para poder explicar esto, ¿sí? Perdón. Ajá, ok, ya. La idea de este video o algunos videos que voy a hacer, quizás voy a hacer alguno más, ¿ya? Ya vamos a ver cuándo lo hacemos. Ese es su último que voy a decir, ¿no? Es tratar de optimizar más el tiempo que tenemos en práctica, en clase, ¿sí? Hay que ver que el tiempo neto, vamos, no son 50 minutos, pues. Raramente, ven por acá, ¿sí? Raramente podemos hablar de un tiempo, de que el tiempo neto para practicar, ¿sí? Es 50 minutos. Ya el tiempo neto realmente es mucho menos, media hora o 35 minutos en el mejor de los casos, ¿no? Las rotaciones ciertamente limitan mucho que el tiempo de practicar sea óptimo, ¿sí? Para el aprendizaje. Siempre trato de evaluar aspectos que se puedan evaluar de forma práctica, ¿ya? Porque la modalidad del curso, el hecho que ustedes tengan, como les he dicho en su momento, ¿no? Los caballos, los vacunos, los ovinos,
por lo menos hablo de la parte de mayores, ¿no? Da pie, o lo que permitiría eso es poder desarrollar, interactuar con estos ejemplares de estas especies para poder desarrollar aspectos o conocimientos prácticos, ¿ya? Por ahí los conocimientos teóricos pueden quedar impartidos en el aula de clase, pero ciertamente el tiempo del cual disponemos en cada módulo es muy escaso. Así que yo creo que si ustedes revisan este video, y quizás como repito, voy a hacer alguno más, el tiempo neto de práctica va a ser mayor a lo que normalmente es. Porque, por ejemplo, si yo me dedicara a hablar de todo esto en la clase, ciertamente ya consumiría el tiempo que dispongo con ustedes, o del cual ustedes disponen para practicar. Entonces mi idea es esa, es tratar de optimizar o de maximizar más el tiempo disponible, ¿ya? Y esto también me llama un poco la atención, porque normalmente las evaluaciones que yo hago, esto lo pueden consultar con otros compañeros de otros semestres anteriores. No toco mucho el tema de auscultación, por lo menos no en la parte de evaluación, ¿sí? Capaz este es un tema que simplemente lo dejo pasar, o toco alguna parte del aparato cardiovascular, pero no es un tema que se me presta mucho para poder evaluar de forma práctica, ojo. Quizás sí en la parte teórica, ahí sí, pero no tanto en la forma práctica. ¿Ok? Ciertamente no es un tema que lo toco o que lo incluyo o que suelo incluirlo en la evaluación práctica. ¿Ok? Yo creo que podemos cortar ahí, ¿sí? Espero que lo puedan revisar, por favor, espero que lo puedan revisar. Muchas gracias.